Saluton al ĉio, jen vu die vie dio kaj ĉinokte mi havas du demandojn kaj du rakontojn por vi. Do la unua demando estas: kion vi faris en majo 2006 kaj kial mi elektis ĉi tiun daton? Mi diros poste. Kaj la duan demandon estas: kiam estis la unuan fojon kiam vi parolis rekte kun alia esperantisto, eble per retbabilejo, eble en la reala vivo, eble hazarde surstrate? Mi ne scias, mi demandos vin pri tio kaj kompreneble ankaŭ mi volas prezenti al vi miajn respondojn al tiuj du demandoj. Do la unua demando denove estas: kion vi faris en majo 2006 kaj kial mi elektis ĉi tiun daton? Mi elektis ĝin pro tio, ke antaŭ duonhoro mi estis spektanta Esperanto-filmojn ĉe YouTube, kaj tiam mi decidis hazarde, ke mi volis trovi la plej malnovan Esperanto-filmon, kiun oni alŝutis al YouTube. Sed mi volis trovi la plej malnovan Esperanto-filmon, kiun oni alŝutis, ne la plej malnovan Esperanto-filmon en la tuta mondo. Do, mi hazarde traserĉis diversajn kanalojn, kaj mi simple alklakis multajn filmojn, kaj iom post iom mi trovis tre malnovan filmon. Mi ne scias, ĉu ĝi estas fakte la plej malnova, sed ĉi tiun filmon Emilio Cid alŝutis al YouTube la 24 de majo 2006. Kaj la filmo nomiĝis aŭ nomiĝas Malferma belulino, kaj fakte ĝi estas subtekstigita filmo de mi credas, mi jam forgesas kanton, kaj la kanto estas en Esperanto, sed la prelego antaŭ la kanto estas en alia lingvo. Do mi trovis tion, kaj ĝi estas tre malnova, kaj tiam ĝi pensigis min, kion mi faris en 2006, kaj precipe majo 2006. Kaj tiam mi komencas memori. Nu, fakte, en 2005, je la fino de 2005, mi finiĝis ĉe la gimnazio, kaj januaro 2006 mi eniris la aŭstralian armeon. Do mi supozas, ke en majo mi ankoraŭ estis en miaj unuaj ŝtupoj en la armeo. La armeo ankoraŭ trejnis min pri mia estonta kariero. Do mi estis tiam tre juna. Mi kredas, ke mi nur havis 18 jarojn tiutempe. Do mi ĵus eliris al la gimnazio kaj eniris la armeon, kaj mi tute ne aŭdis pri Esperanto, kaj fakte mi vere ne pensis pri lingvoj ĝenerale. Kaj nun mi havas alian demandon por vi: ĉu vi esperantistiĝis antaŭ tiu dato aŭ post tiu dato? Kaj kial vi unue esperantistiĝis? Mi supozas, mi jam klarigis kiel mi en aliaj filmoj. Fakte mi enmetos ligilon al la filmo en kiu mi klarigis tion. Sed nun mi volas iri al la dua demando kaj rakonto. Do la dua demando kaj rakonto fakte estis: kiam estis la unua fojo kiam vi parolis rekte kun alia esperantisto, eble per retbabilejo kaj tiel plu. Do por mi, fakte mi studis Esperanton dum eble monato sola, kaj mi ne parolis kun aliaj esperantistoj, sed tiam hazarde mi eniris retbabilejon kaj mi komencis paroli kun aliaj esperantistoj. Kaj mi memoris, ke tiutempe mi ankoraŭ estis komencanto, sed iu diris al mi en la retbabilejo: "Oh, ĉu vi estas de Sidnejo?" Ne, li diris: "Oh, ĉu vi estas de Aŭstralio?" Mi konas alian esperantiston de Aŭstralio. Li ofte frekventas ĉi tiun retbabilejon, kaj fakte li prezentis al mi Kaja. Do Kaja estis unu el la unuaj esperantistoj, kiun mi renkontiĝis, aŭ kiun mi renkontis. Kaj mi memoras, ke mi komencis paroli kun li, kaj li ŝajnis sufiĉe malaĉa, do mi daŭrigis la konversacion, kaj mi pensas, ke mi parolis kun li eble dum kelkaj semajnoj, aŭ eble multe pli, ĉar mi ne renkontis lin en la reala vivo dum longe, mi kredas, eble post kelkaj monatoj. Sed mi memoras, ke mi parolis kun li, kaj fakte la tutan tempon, ĉar lia nomo en la retbabilejo estis Kaja, ĝi estas K-A-J-A, kaj mi kredis, ke li estis virino. Kaj jen mi ne daŭrigis la konversacion pro tio. Mi simple parolis kun li, kaj mi kredis tion, sed tiam, kiam mi fakte renkontis lin en la reala vivo, tio iom ŝokis min, ĉar dum la tuta tempo mi kredis, ke li estis ŝi, kaj vere ne estas diferenco nun, kiam mi pensas pri ĝi. Sed jes, kaj nun mi volas demandi vin: do,
Kiam estas la nuan fojon kiam vi parolos rekte kun alia esperantisto kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉion en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi kreos falsajn kontojn pri vi en Facebooko kaj aliaj lokoj, kaj mi simple diras aĉajn aferojn, kaj tiam mi fikigos vian nomon en la interreto. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri, ke ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube por pli da informo. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Chris, Perdue, Craig Robertson, G.B.Ante, Jacob, James, Harland, jzknuckles, LaStranga, Lex Deliviera, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.